Mawoni ma uthuthuria uria utavanitio ni kambuni ya Infotrack monanitie gicunji kinene kia Kenya kiugite mwaka wa 2024 urari muritu kuria Kenya 68 hari 100 moigite mwaka uyu urari muru. Mathina maingi makiumana na uritu wa muturire na mwingi kwa gukenio ni mwathanira wa thirikari ya Kenya Kwanza. Akenya 76 hari 100 moigite bururi nduri mwerekera-ini mwega na no wa Kenya 9 hari 100 marauga bururi ni woete mwerekera mwega. Hoka ni mwihoko wa mwaka mweru a Kenya 30 hari 100 marehoka mwaka wa 2025 ni gukorwo wi mwega gukira mwaka wa 2024 riri a Kenya 12 hari 100 marauga mwaka ucio waya gukorwo utari na utiganu. A Kenya 22 hari 100 moigite mwaka wa 2025 waya gukorwo uri muru makiria gukira mwaka uyu. A Kenya 36 hari 100 moigite matiu mwigarurire uria mwaka ukite waya kuoya. Mwihoko wa maundu kwagira uthiete na mbere na guikuruka kuria riria thirikari njeru yoyaga wathani. A Kenya 82 hari 100 mehokaga maundu magakorwo mari mega mwaka-ini wa 2023 indi namba ya Kenya aria marehoka maundu ni mekwagira ithiete na mbere na guikuruka. Kaunti-ini cia Rift Valley hamwe na kaunti cia gitaru gia gatagati wa bururi nikuo kuri na namba nini ya Kenya aria mari na mwihoko ati maundu ni mekwagira mwaka-ini ukite wa 2025. A Kenya aria mari na mwihoko munene mari kaunti-ini cia Nyanza, ruguru rwa bururi na Ikamba-ini. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina.